Tervist, minu nimi on Jüri Tamm. Olen endine sportlane, kahekordne olümpiabronks. Tänasel hetkel teie ees Eesti sportlaste ühenduse esimees. Koostöö Tallinki ja sportlaste vahel omab väga pikka ajalugu. Aasta oli vist 2003, kui Tallinki laeval toimus Euroopa sportlaskomisjonide konverents, kus osales esindajad ligi 50 Euroopa riigist. Pärast seda on Eesti olümpiasportlased igal olümpiamängude vaheaastal kogunenud elust ja olust arutama Tallinki laevadele. Ja meil on ainult positiivsed mälestused ja kogemus. Küsite, miks laev? Laev sellepärast, et sportlaste elu on seotud liikumisega, reisimisega ja sportlased tunnevad laevale mugavalt. Teiseks, otse loomulikult teenindus. Sportlased on inimesed, kes on harjunud töötama ja elama kvaliteetses keskkonnas. Nende päralt on parimad hotellid, nende päralt on parimad staadionid, nende päralt on parim teenindus. Tallink pakub seda meile. Kolmandaks, ühised söömaajad, restoranid, kohvikutes. See meenutab meile väga olümpiakülades toimunud. Ka seal on toite kõigile. Ka seal on erinevate rahvuste esindajaid, mugav atmosfäär ja usaldusväärne teenindus. Ja otse loomulikult Tallinki meeskond. See meenutab meile vabatahtlike, kes olümpiamängude ajal annavad oma parima, et sportlased saaksid tipptulemusi näidata. Meie valik on Tallink. Suurtele meestele meeldivad suured laevad.